Hello, namaskar bekkunore. Te icche mui Bangladeshot ebong gelle hille Parbotto Chottogramot je nirbachonan oye, se nirbachonor bisleshon guribatte amar Jummo jador je hi implications age, se jinissan ekka mor perspective-ottun mui jiyen degongor ba jiyen bujong, siyen share guribatte icchung. First of all, olode bohut manuj mui samajik media-t degongor, tara ekka hotasha oyon, haron Khagrachari jelat je BNP candidate-to age, se BNP candidate-to jinne oneker mon bangi jiyegoi. Te onekei gel dedon, dalalunore gel dedon, onekei sadharon manuchunore gel dedon. Te mui just ei hodan hobatte icchung, sei frustration-an understandable, buji pari, kintu prottekti jagat ei dhoronor ghotona oi, ebong amar siyen noi hotasha obar hono proyojon nei. Ami je jinissan degir, se jinissan olode Parbotto Chottogramo manuchun ekhono porjonto andolonmukhi, ebong se jinissan proman oye joto bada bipotti edo sat, ebong ei je BNP candidate-to 1,51,000 vote peye, dibe je Jummo candidate elak, tara dijoneyo sikkun vote no pan, siyen amar mon bangi jana uchit noi. Amattun ground reality-an buja poribo. Se ground reality-an olode Jummor je population agon Khagrachari district-ot, tara olakke 50% of the population, ar je settler-un agon, tara olakke 50%. Je Jummo area-ni 50% vote pojje, settler-uno area-ni tara degiyonne 90% vote pojje. Tumi Ramgarhot siyo, Matirangat siyo, ebong even Khagrachari proper iyot siyo, jiyeni voter songkya ba vote diyar songkya hodok pojje. Te ama area-nit jodi 50% vote porine pori, jodi gora markar candidate Dharmajyoti Chakma, te jodi 67,000 vote pai, ar Rangamati area-t Pahel Chakma hono organization-or support sara jodi 30,000 vote pai, sei jinissane prove gorede ama manuchun ekhono andolonmukhi, ebong se andolonmukhi manuchunore dhorine, dhomkine sorkaror torobottun ba je ruling party age ba ebo BNP torobottun humki dinedi tara rukebar siyon. Te senotte ami iyot jiyen dekkei, siyen olode eto bada bipotti sotteyo manuchune tarar opinion-an express gojjon di. Te siyen amatte ekkan bohut positive dik. Te ei je fight-an elo, specially Khagrachari district-ot, se jinissan hono sigon fight no elo. Siyan olode iggo dol ba iggo ideology-r manuj, jigune nijor odhikarotte Bangladesh sorkaror biruddhe fight guribar sadon. Sigun satro un, satro unore jigune support gojjon sigun. Te arek hittedi olode paccho dol. Somiron Dewanore propose gojjon ide, siyot olakke paccho dol. Somiron Dewan khud himself, te olode BNP rebel, jiun Wadud Bhuiyar biruddhe elak, sibe ikko dol. Ditiyo dol olode Jonosonghoti Somiti Sontu Larma. Tritiyo dol olode Jonosonghoti Somiti M N Larma group. Choturtho dol olakke Gonotantrik UPDF bibhinno faction elak, jigun ikke JSS dibe faction-ot jiyon doi. Te se poredi olo Kujendra Lal Tripura Awami League-ot bek Hindu minorities-une, Borbo-une, bagi-une vote dibak. Te ami je jinissan degong ba degilong, sei paccho main main group, jigun satto porjonto oi paron doi, sigunore directly, indirectly support gojjonde Bangladesh Army-une. Te senotte tarar support-e tara booth capturing easily guri pajjon, tara manuj porjonto kidnap guri pajjon, te tobuo tarar hissu noi. Kintu ei jinissan ami hobor pei, je area-nit satro une vote peyon, jiyenit United People's Democratic Front age, siyenit free fair election oye, jattun jare mone hoi tare vote don doi, te siyanotteyo hono bada dora no elo. Football-eyo peye, Wadud Bhuiyayo peye, baki uniyo peyon. Te iggo dol je sobo satto dolor moddhe fight gurinei guriyo je second position-ot anana, ejana, siyan olode first victory, siyan olode first joy, ebong siyane prove gorede manuchun still je situation-an develop or Bangladeshot, siyan noi concern. Thik age, administration, sorkari bahini jikkun agon, sigunore nineni gola sibi don, kintu manuchun andolon mukhi. Te senotte je jidi do sat, amattun je jinissan monot raga poribo, tara je victory-an lolakkun, karon tara Matiranga, Ramgarh, onno je satellite area ni age, seni tara degi gele 90% manye vote don. Te senotte siyen tara jodi manipulate guri paron de oi, obviously tara always jidi lakkun. Te siyen perspective-ot raini, manuchune je 50% manye jummo vote dinei diyo, je idukkun vote peyon, siyen prove gore de ami andolonotte right podot agi. Te ei bisoye mui Parbotto Chottogramor manuchunore, specially Parbotto Chottogramor dolunore mui hodokkani jinis share guribar sang. First, mor je jinissan share guribar age, se jinissan olode Jonosonghoti Somiti Sontu Group. Mui just ei hodan hom, Jonosonghoti Somiti Sontu Group-ore BNP-r 2026-or victory hono BNP-r 2001-or victory noi. Ikke je situation-an age, siyan olode Awami League Parbotto Chukti defend guribatte desot nei ebong tarare ekko terrorist organization ijebe ban guri diye oye. BNP jodi power-ot jaide oi, tara already announce gojjon CHT Accord punormulyayon gurine side guri dibak. Te tara jodi se punormulyayon goronde oi, tarare main opposition party, jibe tarar partner, Jamate Islami, songskorronor nange support guribo. Te it means tarare rukebatte hiyo jon nei. Mor hoyto ei hodan hona thik noi, kintu ami porosporottun sigi. Bangladesh sorkare ekkan jinis sikke, siyan olode mui je dejor nagorik, se dejot uttoredi je Musulman protest-an elo Kashmir, siyot jodi bishesh morjada side guri di parede oi, tara mone guribakke bishesh morjada ekkan somosse, tara senotte CHT je bishesh morjada age tara siyen side guri dibak. Amattun ei jinissan mone ragana uchit, jiyen Bharotot, Sri Lankat, Pakistanot, Burmat, hono hittet noi, Nepalot, Bhutanot, siyen olode ek jagattun arek jagat bor jada manuchun ninei somosse somadan guri dena. 40 bojor agedi ba 45 bojor agedi, 1979-ottun dhuri 83 moddhe tara settler-un ninei Parbotto Chottogramor somossyan somadan guribar siyon. Te tarar durodorshidar hono komi nei, tara senotte sei step-an lobak. Ditiyoto tara je godon, tara jigunno ajkal ham gotton, mor pujimedi dariwala, sindi je ekkan protest age Iranot agot, sindi agun joler, te tara mone guribakke agun hitte joler. Te tara no san, tara area-t bishesh morjada loi loi aro agun jolok. Te siyanotte tara je hodo sat 100% amar je bishesh morjada an age, tara siyen side guri dibak. Te siyen jodi side guri dande oi, ekkan jinis guri oi jabo godi. Se jinissan olode ami bekkune hobor pei, ekhono porjonto, ikke porjonto Parbotto Chottogram Jonosonghoti Somiti olode sorkari party. Tara khomotat thenei sorkaror protimontri morjada ragener age tara ekko soshostro group rage paron. Kintu still tara Jummo unore ekkan jinis hone hoi bulan. Siyan olode sorkare Parbotto Chukti bastobayon no gorer, ami Parbotto Chukti bastobayon guribatte fight guribo. Kintu se Parbotto Chukti jekke ei sorkare, Tarik Ziar sorkare side guri dibo, sekke tarar se excuse-ano no thebo ar. Se excuse 2010 salot jekke Parbotto Chukti unconstitutional declare gora oye, osangbidanik declare gora oye, sekke sej oi jiyegoi. Last 15 bojor dhuri ne dhuri tara se jinissan biji heye elak. Ikke iyen sej oi gelegoi tara se excuse-an di nw paribak. Senotte tarar se bisoye sinte guribar joruri age, nohole taratte ostittor proshno udi jebogoi. Te ditiyoto, MN group-or mor hodokkani message age. Tumi jodi Jonosonghoti Somitir obostanottun sigode oi, tomar shubhakankhi hisebe mui ekkan hoda hom. Se jinissan olode, tumi je jinissani gojjo, siyan acceptable noi. Tomare je hodak sat, tumi je hare vote capturing gojjo ebong manuchunore dhomkiyo, siyen gurinei guri hi pelade? Ultimately do toma candidate-to hono hittot no lumilogoi. Mile porjonto ekko kidnap gojjo. Ar sobcheye dukkojonok olode, toma manuchchune jekke mone hoi sekke hinamoi humki don. Jare mone hoi tare humki don. Prarthi unore porjonto humki don. Te tumiyo do nije hobor po je Parbotto Chottogramot tomar neta unor hono safety security nei. Te senotte do je MN group-or neta un agon, mui social media-t dekkong, tumiyo do Jonosonghoti Somiti neta uno dokke guri, bek neta une Bharotor nagorik oyogi. Te tumi jodi Bharotor nagorik ode oi, te tumi hobor pode ei huledi tumi somoy ele de peba. Te edok hitte humki? Siyen do gom noi. Haron ami se jagaganot firi jei no pari do. Icche 27 bojor dhurine dhuri hanahani guritte. Te ami hi Bangladeshot bek poriborton oneyo ami hi abo hanahani guribong ne na? Na ami siyen bacche dedong, bile Jonosonghoti Somiti MN Larma group-e humki der, tara action lodon. Te siyeni protishod lobatte tarar birodhi UPDF-e tara sidikke action lobak. Te action lolai bekkun ei huledi de eba. Ar ei hule manuchchune olor guri sok pele pele guri se theba. Se sok pele pele guri se thana siyen do Hasina pore hoitei sej oi jiyegoi. Sekke action no loide, karon olode Hasina olode almost idiyo sorkaro dokke. Te senotte tomar je posa un agon, indi ole humki don, undi ole humki don, samajik media-r maddhome, phone gurine, WhatsApp-or maddhome, siyen thik noi. Ebong siyeni guri thale mon bejara bejari oi, ami egottor hene obong? Egottor oi pebade tumi amattun bej hobor po. Hitte tumi indi de pebade. Ebong tumi jodi indi de peba hobor no peda, tumi Bharotor citizen no ola undi. Te siyenotte tomar je kormiun agon, tomar je netaun agon, tara je humki don, mui ei jinissan bicchon no jang, tara nijosso humki don. Neta jigune agon, tumi baje do de. Se humkiyani Swadesh Chakma dok, Protibhas Chakma dok, Sujan Chakma dok, Rigan Chakma dok, Nishan Chakma dok, je dido sat, tomar je netritto age, siyan tomar President Murto Babu ok, tomar samorik prodhan Progyan Kisa ok, siyan Sudarshan Chakma, tomar neta ok, tomar neta Ansuman Chakma ok, tomar neta Jupiter Chakma ok, tomar control-ot agon tomar kormigun. Tomar onumodon sara do ei dhoronor humki di nw paron. Te senotte jehetu ami bekkune hobor pei, ei huledi no ole haror poran no bajibo, te at least basic hissu ekkani jinis to amattun ragana uchit. Te siyot Dharmajyoti ji dileyo honna edok labhoban otte? Siyot Somiron Dewane ji dileyo tumi edok hi labhoban otte? Je manuchchunore humki dor, election-or porediyo tumi humki dor. Swadesh Chakma to phone gore. Te se jinissani please ekka picchedi tho. Tomattun je jinissan chinta gorana uchit, se jinissan olode simple. Tumi UPDF gonotantrik neta Shyamal Kanti Chakma toru. Te je deye, te de pajje, tar goro manuchun age duri hoti ene te bad de pajje de. Tumi onoke mui ekkore bangi hotte, se sujokkan hoyto tumi peda noi. Te senotte shubhakankhi hisebe jehetu request gorana porediyo ei humkiyani sole, mui senotte bangi hotte. Amar idu bade jaga nei de, te idu jodi ebar thai de oi, poran bajar pore hoi de oi, haron ek somoy dola hebak bekkune, te senotte idu ini hono bejal gorana uchit noi, ar emon bhabe ham gorana uchit noi, idu ini osubide or. Te ei prosonge mui aro ekkan hoda hobar sang. Tumi hobor po, Sontu group-or manuchchune idu agon di. Idu tenete bekkunore humki didak. Sontu group-or monopoly idu sej oye. Sontu group-or ek chitiya jinis idu sej oye. Tara mije hoda hon, mispropaganda goron, se jinissan alada jinis. Kintu tarar idu ek chitiya jinis sej oye. Mui one second hobor. Bohut manuj agon, ei hule o hule jam matton, onek somoy borderot indi undi tenga di dai iyen guri gurai jam matton, kintu idu tarar sej oye, ek chitiya monopoly. Karonan olode tumiyo bicche no jeba, onekei more bicche no jo, tumi mone gorode mui ei hodani hong hine tumi mui hono iyu no manung na. Te mor ei hodani hone hoi, tumi jodi more bicche no jode oi, te tumi hi mone goro? Sontu Larma, te Bangladesh sorkar loi ham gurine guri, Sontu group-o manuchchune Bangladesh Army-unoi ek somare ham gurine guri, Bangladesh Army-unoi miline mili humki dinei di, booth capture gurinei guri, iduo manuchchune bicche jebak? Tumi nije babi so. Ami je report gottong sat, bujje je report gotto sat, tumi je report gotta sat, tomar birodhi-une ja report gottak sat, mui jekke information lobar sang Parbotto Chattogramottun, mottun do hono dolottun lo no pore do, muiyo mone enough manuj sinong do. Te tararo enough manuj agon, iduo manuj sinong, te tara hoi no paron, honna dalali giri gorer, honna army-unoi hi gorer, honna hi no gorer. Mui do ei hoda no hong. Tomar bohut manuj, including DGFI manuj, Bangladesh Army manuj, BNP-r manuj, politician, ama manuchunor pocket-ot agon. Te ami hi hobor no pei? Te siyeni jodi hobor pei di oi, te tomattun mone gorana uchit, tumi hi goror, hi no goror, tara hi hobor pan. Te senotte bujjere bicche no guriba. Te mui ei prosonge finally hoyekkan hoda hobar sang. First of all olode, jehetu amare dhongso guribar porikolpona oye, CHT Accord sej guri dibak. Ebong je accord-tan 97-ot gojjon, siyenore amattun je tulibatte doge no ole aro settun bej songram gora poribo. Sale amar mora suguri bedokke guri pakkara sara hono upai nei. Hon dokke guri pakke bak siyen sebar bishoy, hintu hono option nei. Te sei prosonge sare mor suggestion nei. Mor suggestion olode Sontu group-or manuchunore very clearly, BNP Jamati Islami je sorkar age, sei sorkar bore overground-ot fight guribatte siyen Sontu Larma ar overground je neta un agon, siun Dipen Reang ok, Sachin Pru Chaudhary Jerry ok, Chakma Raja ok, Bomang Raja ok, Mong Raja ok, purono MP un ok, purono District Council-o chairman un ok, tarare se fight-tan politically guribatte duk. In fact, Sontu Larmar se netrittoan dena uchit. Te se poredi jara specially ei huledi ago, jara bidiredi ago, tomaro ekkan jinis gorana uchit, sei process-an gorana uchit. Sei process-an jodi guri no parode oi, sale tumi ostittor sommukhin oba. Ta se ostittor sommukhin odo gele amattun ekkan jinis monot raga poribo. Se jinissan olode ami bana 10-15 lakh manuj. Utara olakke 18 koti manuj. Te ami jodi fight guribar sedi oi, 10-15 lakh manye, amar do soboda hoite arambo gurinei longur burobo porjonto lagibo. Te se moddedi hiyo jonottun at nei, theng nei, hiyo jonottun ikko sok nei, bek manuchun ek somare lagibo do. Te ami jodi se jinissan guri no pari de oi, bana amar nijor sartotte ami jodi fight guri de oi, dalali guri de oi, se ongsobo thebak. Hintu jara andolon gotton ba gorir holadon, tarayo jodi se jinissan guri no pari de oi, sale do birat osubide age. Te senotte se onujayi se step-an lona bohut proyojon age. Second, mispropaganda gorine lab nei, oneke mispropaganda guribak. Hobakke Modi aju Tariq Jiare birat congratulations janiye. Te tara do amare hono sahajjo no guribak. Te ami jodi mije hoda hoi, tara hene sahajjo guribak? Mui onno mije hoda no hom, ekkan mije hoda hom de. Se jinissan olode tumi emon bhabe prarthi bere degiyogi Somiron Dewanore. Mui jekke siyen pojjong, Somiron Dewanor background, mui para piyonge te Bonobhantettun bej pobitro. Mane teyo iji dibo de. Awami League-o manuchchune vote dibak, BNP birodhi une vote dibak, UPDF Gonotantrik manuchchune vote dibak. Sontu Larmar birat capture Rangamattittun noi, Khagrachari district-ot. Ar MN group-or manuchchune bekkune vote dibak, plus Kujendra Lal Tripurar je eto somorthon Tripurar moddhe, Awami League-or moddhe, Somiron Dewane uri jidibo. Te siyan mui jekke dekkong, mui bas bana ekkan hoda hoyonge. Ei manuchchore agedi Sontu Larma hi hoye, bana siyeni poriso. Mottun ar hissu hobor nei. Sibetti openly, judiyo tumi defend gojjo, hono ekko bibekban manye defend guri no pariba. Te ikke ses porjonto mije hodan proof oi gelo goi. Sobo satto, including Awami League sutto milinei mili 47,000 vote. Te siyen noi proof oi gelo goi hottoman boro mije hoda. Te Chakma hodadi hoi di, judiyo sunde hinamai oshalin lage, panit bur marinei agine lab nei. Jiyen hoyekdin poredi nigilibo, te siyot mije hoda hone lab nei. Te se analysis-anot ekkan basis lagibo. Te se basis-an wrong oi jebogoi. Te senotte bek mije hoda hole tomare hinamai manye hitte help gottak. Karon tumi do ekkan truthful information no do, jiyen noi ekkan analysis gotte help guri pare. Bana toma birodhi uno biruddhe dode. Honodin ekkan neutral analysis e jabot mui na tomar social media-t degilung, na tomar WhatsApp group-ot degilung, na onno harore report gotte degilung. Te manye help guribatte sele hene help guribak? Karon tumi do independent analysis gotte honodin help no goro. Siyan olode ekkan jinis. Diplomacy hi? Bohut neta agon, tumi do at least ekkan jinis bujo. Flight-ot sorile, tumi jekke flight-ot udiba, aeroplane-ot, tumi air hostess-un dego, no hode hode hoi pai do, no hole birat gorot hujje baje buja icchon. Kintu jekke passenger-un udibakkoi, bekkunore ekkore hinamai dole dale aji ujai welcome guri padon. Monot je thedo sat, picchedi je thedo sat, welcome guri padon. Hono ekko manuj sorkarot ele, power-ot ele, welcome gorana, hono ekko manuj morle, siyot jeinei je somobedona prokash gorana, mone hole tor birodhi ok, siyan olode diplomacy. Diplomacy olode air hostess giri. Diplomacy hono sorkaror policy noi, siyan olode dekhawa. Te ei prosonge amattun hi babibar agede? Amattun ekkan jinis babibar agede. Se jinissan olode Bangladeshot sobcheye boro somossyan olode Awami League. BNP mone hole two third majority po, still Awami League. Awami League-ore jodi tara political space no don, jonommo Awami League-e underground thenei te ole andolon guribo. Tumi mo Facebook-ot dekko, former ambassador Bhaswati Mukherjee, jibe India Habitat Center-ot Delhi president, one of the prestigious organization-ot, te hi hoyede? Te hoyede bana Hill Tracts noi, Bangladeshot Awami League-o manuchchune underground jade baddo obak. Te siyanor ortho hi? Siyanor ortho olode simple jinis. BNP judi Awami League-ore allow gore, birat somosse. Hitte Awami League-e jinye terrorist tag-kan hote jebo, tara hoyto 5 mas, 6 mas already thebak, siyen hote jana poredi, tara se poredi organize guribak. Te jodi organize goronde, tara hobakke, "Ami ei nirbachon no mani, tumi amare sara nirbachon gojjo." Te tara bibhinno dhoronor program guribak. Te tui siyeni jodi maroj, Western country une baddo obo, manobadhikar songstha une baddo obo, jodi keu Yunuse je pare ta je obosta harap oye. Te it means Awami League-ore allow gorle sinjettun dhuri BNP-r governance sej. Inni jodi Awami League-ore jodi allow no goroj, sale to dejor je dollo sadinota anni, jiyot percentage of voter ba supporter 40% ba sittun bej, tara do juro guri no thebak. Awami League-e contest gotto, Jamati Islami jekkani seat peye, 70-80an seat peye, final tally-an siyen no paron. Tara 8-10an seat pelak Awami League-e jodi contest gotto. Te it means Bangladeshot je jinissan roye, siyan olode unfinished revolution. Bangladeshot arekkan gonotantrik andolon ode baddo. Te ami se jagaganot jodi special loi no pari de oi, ami jat ijebe dhongso oi jebongoi. Te siyanotte mor icche message-an olode simple. Parbotto Chottogramor jigun dol agon, tumi je short sightedness-oi, bana Hagarasurir moddhe, Mubasurir, Mohalsurir moddhe, Dighinala sohoror moddhe, Jummo unore bana hondokke guri tumi tax tuliba, hondokke guri adjust guriba, sidire unnoi, political party unnoi, tumi siyan bad do. Hitte tomar ser hittedi je jinissani age, se bor bor jinissanire tomare baje nibo goi. Siyot MN group-o age, siyot Sontu Larma group-o age. Te se jinissan jodi monot ragede oi, amattun egottor ona sara hono upai nei. Te egottor obatte gele amattun hanahaniyan bondo gora poribo. Nijor manuchun samolo, Sontu Larma dokke guri ham no gojjo, Sontu group manuchun dokke guri ham no gojjo, tarattun reform o poribo. Enough oye do. Tumi do manuchunore humki de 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 de, manuchunor document ani humki de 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 de, emon porjonto lungiye goi Suhas Chakmare side gora poribo. Te Suhas Chakma hi complain gorle no pare? Parong do. Aiye no patto. Mottun gora no pore to. Tomar jedukkun neta agon, tomar jedokkani document social media-t circulate oi, Bangladeshor voter ID hoite arombo gurinei. Mui jodi sange oi, mui do Tripurattun Tripura po khara gurinei guri High Court-ot jodi writ petition dalong, tumi sekke hudu jeba? Mui jodi Mizoramot jodi sedokke guri Mizo protinidhi gorong, tumi hudu jeba? Kintu mui do toma dokke guri puri no parong, karon mui toma dokke guri porle do hono parthokkoi no thebo. Te senotte amattun ei nirbachonanot do siddur tole porana uchit no elo. Je manuchore ami hobor pei tar oitihasik role-ani, amattun siddur tole porana uchit no elo. Karon ami jodi se ideological difference-an no ragei di oi, te manuchune ha indi sebak. Siyen oye, hissu guribar nei. Siyen home fire pattok noi ar. Kintu mor ekkan hoda monot ragiyo. Manuchun Parbotto Chottogramor situation loi chintito, senotte Dharmajyoti Chakma idukgun vote peyede, senotte Pahel Chakma idukgun vote peyede. Otherwise, Pahel Chakmar tar deposit arana uchit elo. Manuchune hitte vote don te? Express guribar sujog no padon, siyen ekkan jinis. Te siyen loi chintito. Tara nijor ostitto, nijor fouji, nijor jaga jomin, tara loi chintito. jara neta agon, tarattun sinte gorana uchit. Koti koti tengar sompotti doge no ole burut guri fele jabo. Siyanor example Kujendra Lal Tripura. Koto koti koti tengar sompotti gojje. Te ekke dene hi piye? Hissu nei. Te tumi ghor tulor, bari tulor, tumi resort tullo, tomar jodi emon situation ejede oi, either completely sorkaror loge mije jeinei je sorkaro campot thei polloi, ar ham guri nw paror, othoba dei por jiyot sompotti ani side gurinei guri, te sekke tumi hi gurila? Te senotte tomar sogor samne ei je gonotantrik UPDF-or bilupti, bekkunotte ekkan lesson. Te senotte mui hongotte amattun bekkunottun egottor o puribo, amattun hotas one lab nei. Ami judi mujungedi sei no pari de oi, siyen do hinamai itihase amare map no guribo, hitte jat ijebe bilupti oi jebongoi. Ei jinissan je amattun monot raga puribo. Sontu babu te buro oye, tar hono boyojo nei ar, ini te netritto didogi, tar haman olode bairedi amar je ekkan democratic atmosphere age, se manuchunore nineni ekkan gonotantrik andolon gore tulana, ebong siyan sombhob. Te siyan jodi sombhob oide oi, tattun detach o puribo, amar loi maramari bondo gora puribo, amar amar moddhe maramari bondo gora puribo. Ar iyan jodi bondo no guri de oi, sale siyanor consequence jat hisabe harap age. Kintu iyan oi pare, doge no ole dega no gelode, tumi saleyo entire je situation age, geopolitical situation, siyane emon bhabe guri dilo, tumi oppose gorleyo ikke bortomane jiyeni goror siyeni guri nw pariba. Te senotte hanahani maramari bondo guribar ole griho juddho, dhormo juddho bondo goro, eke oporore humki dena bondo goro, siyen hono group-or de jana uchit noi. Siyen Sontu group-or uchit noi, MN group-or uchit noi, independent politician-or uchit noi, satro unor dena uchit noi, tomar je PCP, ei PCP, ui PCP, mui do sini nw parong, bekkun PCP. MN oleyo PCP, JSS oleyo PCP, bana tumi sino de, ami no sini hon PCP. Ei sahossan porjonto nei bile amar ei credibility an age, ami ekko alada organization banebo. Jar phole bek manuchunore confuse guri gurai toyo. Manuchune onek somoy ei jinissan porjonto no bujon. Hubo JSS MN, hubo JSS Sanskar, se jinissan idu manuchune no bujon. Hitte no bujon? Idu manuchune, mui tomare ekkan hoda hong. India manuchune Nagaland hudu hoi no paron. Tripura nam no sunon. Te se jagat Chittagong Hill Tracts. Kintu ekkan jinis dekko. The last 1.5 year, ikke ambassador Bhaswati Mukherjee dokke manuj ene, well known ambassador ene hodani diye Parbotto Chottogramor hoda. The last 1.5 year, sale ami bohut campaign gojje. Te senotte egottor ole ekhono chance age. Te se egottor obar ole hiyo jone samajik media-r maddhome ene, indi maddhome ene humki dena uchit noi. Ar tumi jodi mone goro de oi humki di pariba, se hanahani guri pariba, tomar moddhe dhormo juddho gurinei guri bobishyot age, se jinissani jodi gorode oi, gom no obo. Ekhono porjonto bana ontorbortikalin sorkar olode. Ikke policy long term obo. Long term ole long term decision obo. Te senotte mui hono ekko particular dolore no hongor. Mui bekkunore hongotte amattun ego puribo. Amar voter-une ekkan message don. Sei message-anottun jodi sigi no pari de oi, ami balet no obo. Mui aro ekkan hoda hong. Siyan olode joto opposition thedo sat, joto sorkari loi dalali thedo sat, andolon onan obo. Te jodi manye jodi se jinissan buji no paron de oi, tumi hundi hinamoi se andolono juarot uri puribagoi, tumi sekke poi no pariba. Ebong jehetu bekkun ama dejo nagorik oi jiyegoi, tomattun se jinissan aro besi bujana uchit. Iyen honei iyot sej gullung. Thank you.